Ɗoo no waɗi hara yetten Alla, haray kanko woni ko moƴƴi e meɗen. Wata on mawnin fii an few, wata on mabbin kañun kadi, sabu haray ko Alla waɗi tun mi hawriti e muuɗun. Naa wondema mi ɓuru on anndude maa mi ɓuru on aƴƴude. Si mi arno faljude, faayude, fawñaade maa feggaade ko tawata kon haray neɗɗo on hino anndiraa fii muuɗun, ko tawata kon kadi hino hasii ka waawa waɗude. Sabu mi timma, haray lellitee kon ko lelli, faamon kon ko tawata haray mi accii, waawon anndude kadi kala ka tawata haray mi yehi haa e nokku, mi waawaa lannitoyaade, onon lannitoyoɗon, wallindiren. Sinaa ɗii ɗoo fow, onon kadi no woodi hara ka tawata hiɗon humpitii ko tawata min mi anndaa, ɓeyditanon en ɗoo, mi yi'oya ɗun ka commentaire ji, maa ɗun janngooɓe ɓen kañun kadi ɓay no woodi tawɓe no wattanii lay ɗun ɗon, ɓe jannga, ɓe waawa haray tinude. Sinaa ɗii ɗoo fow, annditee non kadi haray neɗɗo on, seytaani no añi haa kon ko o waɗata tawa haray no fuɗɗora innde makko kanko Alla. Mo waawi arde ɗoo o faljina mi min ka yewtere, maa o yeggintina mi, maa o weddintina mi, maa ɗun ara o faljina on onon. Yewtere nde wona labaande, kono onon nanon nano goo, faamu goo. Jooni non en torike Alla yo Alla dandu ɗun ɗon. Yo Alla raɗo mo ka jonnde meɗen ɗoo, woɗɗina mo no o woɗɗindiri hakkunde funnaange e hirnaange. Yaa Rabbal Aalamiina. Haray mi torike moƴƴa, yen jentito nde yewtere ɗoo, jentoron nde hakkil. En yewtay fii kon ko tawata parti politique ji ɗin, ɓay en yewtiino naane, na wi'uɗen ɗin parti politique ji, ko ɗun woni faalaaɓe, towno ɓe kolli, hino faalaa foolotirde fii laamagol ngol, nde julere tawnde ko wootere, kono ko yimɓe buy. E ɗii partiiji ɗoo, ɗee mojobe ɗoo, gaanin ɗoo sariya addaama wi'aa ko yo ɓe yahu ɓe humpitoo ko honno ɓe woniri, ko honno ɓe woni e gollitirde, ko honno kadi woni, ene hiɓe hunni kala kon ko tawata hiɓe lannda, kon ko tawata kon hino innaa ko waajibiiji maɓɓe ɗin, hara ɓe waɗii ɗii ɗoo fow. Ko honɗun non woni haray ko laamu ngun huuli fukkintingol sifa ɗun ɗoo? Ko honɗun kadi wonata haray si tawii non kon ko ɓe eɓɓi ɗon on laatike, ko honno tawirta woɓɓe goo tawɓe ko kummaluuɓe e ɗen mojobe ɗon on, ko honno ɗee ɗoo CNRD on eɓɓiri waɗirgol ɓee ɗoo sera, ko honno CNRD eɓɓiri waɗugol ngol gabo e nder mbooɗo, maa ɗun waɗa ka sonndu wulaa kon, ka sonndu wulaa ka ɓaarorta ɗon geene ɗen fii yahugol hewta maaro kon. Haray ko ɗun ɗoo woni ko yewteten fii parti politique ji ɗin. Ɓe huuli wondema ɓe waɗanay ɓe contrôle. On contrôle fuɗɗike. Ɓe yii non anomalie ji ton, entre autres, anngal waɗugol congrès ji ɗin. Ɓe exige wondema congrès ji ɗin ko e waɗe ɗoo yo nde hitaande ɗoo lannude. Woɓɓe hay e yeetanooma congrès ji mun ɗin ko e waɗe gibi mois de mars, woɓɓe avril, woɓɓe mai, juin ɗoo pour les tout derniers. Senngo ɗon non hewta haa mi yeeto on kon ɗun woni e hoore UFDG. E l'information, tawa ɓe waawaali janngude ko mi winndi kon ka ɗerol amen hankin. Zagalo waawi gañaade procès makko on e hoore UFDG. Mi ndaaraali ko feƴƴi kon hannde ka Assemblée Générale. Mi ndaaraali, ko mi anndi tun, mi yii section motard était fortement mobilisée hannde. En nanii ɓe banndiraaɓe men wi'eteeɓe Hajja Usmaani wonnooɓe ɓen ka parti groupe, ko yewti kon e hoore UFDG. Ɓen ɗon ko tawaaɓe e bureau UFDG on. Mi yiltitotaako e ɓe yewti kon, parce que entrevue mo ɓe waɗi on ko terlen leere timmuɗo. Yahee ka hakkil yo gollitire ma yahon ka nder plateforme Frac Telegram on nanay ton ko ɓe yewti kon. Ɓe ari ɓe confirmi ɗi toola wonnoo wolde ɗin fow wondema wonɓe ɓen takko Alaji Sellu no ton tawɓe ko bonɓe bof, e ko gite yimɓe ɓe woni e gollirde, e ke si o Alaji Sellu faala hendaade laamu mun ngon, iway ka woni ka jananiri ara gerde, e ke kanko Usu Zagalo ɗoo, ko kamɓe waɗi mo woni ko woni kon. Yiltitee mois d'avril, mai 2023. Fewndo Zagalo invitano Espace, o yewti, mi waɗoyi vidéo après ɗun ɗon mi anndini. O artitay ka parti parce que justice on jonnoyay mo goonga. Yimɓe goo ko hakkunde ɓe wonnooɓe arde ka commentaire ji ton wi'a, lingi yaltataa e ndiyan hannde kadi ngi wona yooru ngi, ngi yiltitoo e ndiyan. E ɓe wonɓe wiide o yaltino ka parti ka mayɗo tippino e danki. Ko sifa ɗin ɗon. On alaa lan heɗoraade hakkil. On alaa yi'ude ko mi woni on e yeetaade kon. Hannde ɗoo non hankin justice on jonnitii mo goonga. Ɓe wi'i kañun kadi o yoɓete kadi dommage et intérêt. Yurmii lan haa yi'ugol ngol hannde parti on UFDG, ɓe arno ɓe waɗu mobilisation de soutien. Ɓe holla Alaji Sellu wonde maɓɓe souteni Alaji Sellu. Ene ko honɗun onon reddi ko on waɗaali hollugol Alaji Sellu, Alaji Sellu no mari yimɓe? 2010, yimɓe jogondiraali Gibi Anta haa saare. Tawi taƴondiraa Gibi Anta, yimɓe ino jogondiri haa saare. Ɗun waɗaali, en yaali ɗun ɗoo. En yaali yimɓe ka waɗi wiñu wañu haa woɓɓe goo inni wondema ko mayɓe goo iwoyi ka berɗe ari yalti tawti Alhaji Sellu. En yaali ɗo yimɓe ka ɗuuɗi haa woɓɓe goo nodda Chinois. Ko ɗum woni Chinois. Enen kon ɗum hannde kadi onon ko holloton popularité Alhaji Sellu. Onon ɗon sikka ko holloton Alhaji Sellu no mari yimɓe, ɗon sikka ko ɗum naɓata Alhaji Sellu ka laamu. Ka ɗon sikka ko ɗum jonnata laamu. Ɗon sikka vote on hino hatonjini e wi'ugol on holla yimɓe. FNDC ko yaltunoɗen ɗo kon fof 2020. Fii wota Alpha Condé présente comme candidat. Oumar Mouktar Ba, merci de regarder en direct. Merci mon frère. Goɗɗo ara yiɗo 007 ka nder live. Mi faala lannitaade o partie ɗo, mi artano en e partie goo par rapport e fii wota o ɗo live o juutu pandi, mi arta e meɗen. Ɗin piiji ɗi tawata, entre autres, ko o panique waɗɗo ɗo, fii ka fonike menge en on, Billo Ba. Haalaaji bus wowlaama. So on wattanii la ka ɗerol ɗo, men jaɓaali communiqué fii muuɗum. Haa woɓɓe no gasa mono inna, fow yalti wowli, fii on ɗum haɗi toola yalta wowla. E si ngurndan goɗɗo woni e risque, e wattanay la moƴƴa ko waɗeten kon fee makko. Hannde ɗo, pour une première fois, mi wonay obligé argol ɗo, waɗa acrobatie e yewtere. S'il faut, mi yahay mi wowla kon ko tawata haray feppondira e goonga on, fii nafa ɓen wonaaɓe wowleede e hoore muɗum. Miɗo anndi non ɗon mari hakkilo, waaway faamude ko mi waɗata ɗo kon. Mi faala tun non anndinde on, e jentiteeɗo yewtere nde Sékou Touré waɗi en 1982. Si aren non e o tawɗo on ɗo, o waɗi déclaration yeetagol en kon ɗum woni haray feƴƴi. Ko honno ɓe nangira kamɓe ka FNDC. Jentitoɗen ɗo yewtere nden nde Sékou Touré wowli, nanon penaale makko ñabbaale ɗen ɗo, eɓɓindiron non kon ko o yewti ɗon kon, e ko fewndiɗen ɗo e muɗum. Annditen non ko 1982 o waɗno nde yewtere Paris. Hannde ɗo, nous sommes en 2024. 82 à 2024 ko 42 ans. 42. Gibi ko ko o wowli ɗo e ka fewndiɗen ɗo. Jentitoɗen. Sékou Touré ko 1982 waɗuno nde yewtere. Duuɓi 42. Ko ɗum woni ko o yewti ɗo wonande ɓen ɓe nanaali moƴƴa maa ɓen ɓe nanataa pulal. Goo tawo o ador fewtugol français ɓen wi'ugol ɓe, wo le mot qui vient à la tête du français. Alors que na mot o woni e wewtude fii muɗum, ko une composition de mots. Yimɓe innayno Sékou Touré no janngi, Sékou Touré no janngi. Kono mi sikki ko propagande wi gootingi wonaa ngi e waɗeede gi e hoore yimɓe ko tawata woɓɓe goy no anndira. Entre autres, e gibi tawno ko hakkunde Sunjata Keita e Sumaworo Kante, kon ko tawno ɓe yaltinno kan haala wi'ugol ngol o maayaali o mutu, o artoyay. Sékou Touré tigi kadi ɓay maayi, eɗen anndi woɓɓe ino woodi duuɓi buy ɓawte o mayde, tawnooɓe ino huli wi'ugol o maayi. Woɓɓe goo tawi na wonde maɓɓe huli wi'ugol o maayi, ko woni ɓe yeeta o maayaali, o suuɗi haa o annda ko homɓe wonno ayɓe makko ɓen. Haa o annda ko homɓe tawno ko fidèle e makko. Wonno duuɓi 10, gibi Sékou Touré maayi, tawi no woodi woɓɓe no woniri non ɓe yi'aali fure makko e gite. Keesuwal ngal adda tun, ngal naɓa ngal surroya. Samuel Doe ari haa ka aéroport, o yi'i ɗon fure on, o yiltii ɗon. On Samuel Doe mo innaynoo ko ɓiɗɗo makko. Ɓe inni aw ɓay Samuel Doe ari udditi keesuwal ngal, tawiina kanko o hooti, wo ko ɗum woni ka hoore maɓɓe kanko Sékou Touré o maayaali. Donc, penaale buy no woodi takkanooɗe e on Sékou Touré, wondema ko kanko woni on ɓaleejo atinooɗo arde naata Maison Blanche, kanko hari o jinduno nder ton, naatanooɗo nder ton wo majjay, a innay nandi Maison Blanche on ton, ko goɗɗo koye accitire ni tun o jenda, wo kono kanko hari mo marno kun ma honno, kun carton mum almeeti, ka wonno yaade wo o liɓa wo bere mum gootun, ko ɗon o waawiri anndude laawi ɗin, ɓay o yaltoyi ɗon, o heɓaali ko ɗowta mo kanko o waawi yawde, wo portoɓe ɓen tigi ni, o ino mari hakkil. Donc, na hannde fenaande fuɗɗi. Fenaande neeɓi gibi fuɗɗi. Ko woni kon ɗum non maapini mi hannde ɗo. Ko yi'ugol ngol nden fenaande wonnoonde hanki nde tawata yeyno ay yi ko fenaande. Nden no artude hannde ɗo eɗen ƴettude nde ko goonga. Ko ɗum Sékou Touré wi'i. On anndi Sékou Touré hari o yaltayno o fewta français ɓen, o wowlana ɓe kon ko tawata So heddodii e maɓɓe, disons, Occidentaux ɓen, France, États-Unis, o wowlana ɓe kon ko tawata so heddodii e maɓɓe, no woodi goɗɗum goo ka wowlanta ɓe. O yeetoo ɓe, o inna ɓe, ko yimɓe an ɓen nii. Ko ma acco mi wowlana ɓe kon ko tawata ko ɗum ɓe faaletee nande. Ko sifa ɗum kadi Dumbuya yawnoo waɗoy ɗoo, fewndo hewtuno ka Tribune des Nations Unies. O immi o yehi, o wowli e innde transition ji ɗin kon ko tawnoo ko récupération politique o yawnoo waɗugol. En réalité, o jonnuno taw kamɓe porte français ɓen, ko ɗum woni e yaltude wowla, o anndini ɓe ko ɗum ɗoo, o inni wo kono ɗum ɗoo ko innde peuple on woni e wowlude, kanko na wonde ma haray mo tawti ɗum ɗoo. Aw ko nii kadi Sékou Touré wonirnoo. Kono non Sékou Touré wi'unoo, kono kadi o janfori jamaa on. Wo si porte français jo on no yewtude fii droit de l'homme, droit de l'homme, ko wi'ata droit de l'homme teddinaaka senngo la Guinée. O inni o faala ɓe anndinde wondema droit de l'homme on ko teddinaa kon Afrique, o teddinaaka senngo leyɗe porto. O jonni misal wondema alaa on tawɗo hannde ɗoo hino e kaso mo tawata ko sabu ko leader politique. O naadaaka kaso. Wo alaa on mediyaajo tawɗo hara hino sakka e wowlugol kon ko o faalaa. O inni seedee muuɗum Afrique, la Guinée, sa heɓi duuɓi 17 déjà, hiɗa waawi wonde électeur, ko ɗum woni ɗa waawi lamminde goɗɗo, hiɗa waawi wonde kañum kadi on laamotooɗo. Ndaaree penaale ɗe Sékou Touré woni e wowlude. Jooni non acciten ɗum ɗon, aren non jooni o alhaali mo wonɗen ɗoo. Nden fenaande nde wowlunoo on tuma, ka tawnoo en fow hiɗen anndi kasooji ɗi no heewi hari yimɓe. Tawɓe fus ɓe bonna. Radio fow ko joginoɗen ko gooto, Radio Bananere. Hiɗen anndi kañum kadi kon ko innetenoo kon yawgol votoya. Kanko tigi mo yewti kon ko innetee parti État ka nder audio makko ɗoo. Ka tawata kanko e mo wi'i on parti État, ko sabu ko tawata leydi ndin fof hari ko wonnoo gerdude e muuɗum ko portooɓe ɓen, yehi haa raɗiiɓe hannde kadi ɓen hawtindirnooɓe ɗon fof raɗii portoojo on, ɓe tawi wo kamɓe naa yo ɓe piiru hakkundeeji maɓɓe, yo ɓe faamotir hannde kadi ɓe waɗa on parti gooto fof sutina leydi ndin. Jentitee ɗoo mi yewta on goɗɗum. Hannde ɗoo hiɗen jarribaa. Mi heɓaali taw compte renduji ɗin fow ko feƴƴi kon Paris. O mobilisation innanooɗo hannde ɗoo jamaa on fow ko yo nooto e makko. Kono si mi ndaarii mbodooji ɗi mi addanaa ɗin, fotooji ɗin, yimɓe ɓen nootaaki. Yimɓe nootaaki. Mi weltanike non nootiiɓe ɓen, no tawa e maɓɓe ɓen sonnaaɓe, nootiiɓe moƴƴa non. Fellitee, ngoo cippiro, na Sénégalais ɓen arata waɗanta en. Na Ivoirien ɓe ɓen arata waɗana en. Na Léonais ɓen arata waɗana en. Na hay gooto e ka seraari ɗon arata waɗana en cippiro meɗen ngon. Ko enen Guinéen ɓen tigi. Hannde ɗoo non, il suffit que yo goɗɗo wonɗo Sénégal, wano o députéjo wi'eteeɗo ɗoo Guy Marius Sagna, yo yalto wowla goɗɗum, en henndoto saakiten ɗum waawa si haray nanndi. Oo ɗoo ko wowli ɗoo ko problèmeji la Guinée ɗin fow iwi. Sénégalais ɓen ɓe habboranooki Guinéen ɓe ɓen fii argol raɗo Makki. Gera haa hewtina mo kanko Sonko e Diomaye Faye ka jullere maɓɓe. Ɓe habboraaki goɗɗo. Au contraire, wanin ko ɓee ɓe enen sikkuɗen ɗoo ko ɓe wallitotoo en, ko ɓee ɓe ɓe dartii haa ɓen tawi hannde kadi, si ko yo ɓuttu ka leydi, ko maa ɓe jaɓa ko ɓee ɗoo wi'i kon. Diomaye e Sonko hewtii ka jullere laamu ɗoo. Si mi ndaari en non enen, mi tawa e alhaali men on no yurmi haa. Mi fenataa en non panndi, sabu ngal leggal ngal Sékou Touré aawi ndee fenaande ɗoo. Han jooni ko ndee fenaande ɗoo woni ko jokki en. France naa ko hoolortee. O wowliino ɗoo, kono hari on alaano faamude fewndo mi wonnoo e waccude on tuma Macron. Hari on faamaali moƴƴa. Yimɓe sikkuno wondema min ko mi lakeejo France. Ɗum fof wowlaama en yii ka commentaire ji. A toolayɗa nangude e wakkilingol ɗoo France, ɗa wola ɓee ɗoo fof wacca ɓe ɗoo. A anndaa ɓe, miɗo ɓuri on anndude ɓe. Wonɗo Amérique hino anndi moƴƴa ko homɓe woni France. France non kono ko nii ɓe wa'i kamɓe kadi. Alhaali maɓɓe on gibi ka awwalu révolution française on, yahee ndaaron kon ɗum waɗunoo mo. Ko kamɓe jogi heɓi ɓen yawɓe haa o wari roi maɓɓe on, ɓe wari mo sabu ko tawata kon naafigiyaagal ngal ɗuuɗu. Ɓe anndaa ko ɓe faalaa. Hannde ɗoo, ndaare Afrik on fof wonaaɓe raɗeede ɓen ko kamɓe. Kono no waɗi ɗum, ko politique étrangère maɓɓe woni ɓe anndaa ko ɓe faalaa. Ko jamaa on non anndinta ɓe ko ɓe faalaa. Kono non jamaa on anndinta ɓe ko ɓe faalaa, ko tuma aɗuɗaa ɓe woo si ɓe waɗa ko faalɗaa kon. Artirantaa ɓe doy. Min Tola o mon ɗon e yiide ɗo e fanɗugol an e o mon ɗon yawitaade ɗo. Vidéo an si mi waɗii mo ɗo, mi fewtinii mo France. No mi gayniri, haray réaction waɗii ton. Min le ɗo ko min tun. Kono ɓay tun hino tanƴina yimɓe no ɓaawo an. Ɓe fijirta. Accee mi lanndoo on ɗo ko honɗun waɗi haɗi CEDEAO on waawa arde nun tippoo Niger. Mi yeeto on ɗo hannde ko honɗun feƴƴi. Militaire ɓen hannde no woodi ko ɓe faami ko enen en faamaali. Maa ko faamuɗen kono yawitiɗen. Ɓe anndi ko jamaa on wondi e doole. Kala ɓaaroriiɗo jamaa on o heɓii doole. Hay si tawi non a ɓaaror tun jamaa on, hara a wondaa e jamaa on, ɓaarora e makko a heɓii doole. En yawitino ko ɓe militaire ɓe ɗo ƴettuno naadi stade ji yimɓe waɗi ngi propagande wi maɓɓe ɓe vidéo man ɓe yalti wowli waɗi communication. En yawitino ɗum. Kono mine de rien CEDEAO on ɓay yi'i inni ɓee ɗoo fow worɓe e rewɓe yalti wowli ɗum ɗo wii si on ari on waray men taw rewon e amen si feƴƴoyon. Ah, Tinubu hari no décidi goy. Tinubu hari no décidi netto waɗa e goɗɗum. Kono si on woodi ko on faamaali, Niger e Nigeria na meere tawi inɗe maɓɓe nden ko sendi ɓe wo ko lettre gooto. Population wonɗo Niger on, ko sifa on kadi population woni Nigeria. No wayo se wii hannde ɗoo ni, Fulɓe wonɓe ɓen Lagine e Fulɓe wonɓe ɓen Senegal. Ma Maninkaaɓe wonɓe ɓen Mali e Maninkaaɓe wonɓe ɓen Lagine. Ko non wayi. Ainsi de suite. Soosooɓe wontirɓe ɓen senngo Lagine e ɗuma e honno e Bannguraaɓe e ɗuma honno e Sumaaɓe wontirɓe ɓen e Suwaare e nanndituɓe maɓɓe wontirɓe ɓen senngo Sierra Leone. E non, non, non. Donc, ko peuple ji gooti ɗin. Ko kamɓe tigi noddi Tinubu inni, hey, o kuuran mo kupanɗaa ɗo Niger, ko siɓɓe amen kadi kupanɗaa ton. Ko ko wonɗon e yawde ɗo weelina yimɓe, ko yimɓe amen kadi weelinɗon ton. Donc, finalement, ɓe ndaari, ɓe tawi ɓe waawataa arde ɓe ataaka ɓee ɗo, ɓe ɓaarori jamaa on hannde kadi haa ɓe heɓi doole. Hannde ɗo non enen hiɗen yewiti ɗum ɗo. Sabu si innaama en yalti to hollen hiɗen ɗuuɗi, hollen ko en jamaa, hollen en yiɗaa ɓee ɗo, hiɗen yewitaade ɗum. Ɗum ɗo non no maapinimmi. Parce que on lanndaaka hannde kadi on yaw fewton kure, maa pinka, maa kaaƴe. Leyɗe Porto ɗo e waataa wiide wondema hino woodi kon ko empêche en. Si ko fewndo hiver inne yaasi on no ɓuuɓi. Kono hannde ɗo fow no yaltude ka yaasi. Kono tawirta o mobilisation ɗo yimɓe noototaako mo moƴƴa. Mi weltanike non sonnaaɓe moƴƴa, sabu image ji ɗi mi yiɗin ko sonnaaɓe mi ɓuri yiide e muɗum. Ko ɗum ɗo non kadi mi wi'uno min tama o aŋino e mum moƴƴa. Sabu sonnaaɓe ɓen kala ɓe fokkitani ɓe walliti doole heɓoto e muɗum, polgal heɓoto e muɗum. Jooni non e yiiɗo Foniké Menguè en nangaama. E yiiɗo maapulleeji kon ko ɓeynata kon fow quotient émotionnel on jamaa ko gollitiraali kon. Wowlaa ko wowlaa ɗo kon fow. Onon ɓe waɗɓe ɗi publication ji ɗo fow, innike wondema ils sont entre la vie et la mort, ɗum ɗo e ɗum ɗo risque ji maɓɓe, woɓɓe hay inni ɓe maayi. Ko honɗum waɗuɗon fii wota ɓe maayo? Ko honɗum waɗuɗon fii yo ɓe accite? Enen onon hiɗon sikka ko arata ɗen jooɗoɗen e ɗi live ji ɗo, e ɗi publication ji men, e ɗi compte ji meɗen, ɗen sikka ko ɗum sansinta alhaali on. Pullo Fuuta on non, mi yewta fii mooɗon ɓay ko onon mi ɓuri anndude. Ko fii mon kadi maapinimmi. Quotient émotionnel on en alaa anndude ko honno wonɗen gollirde e makko. Few. Sabu goɗɗum si waɗi en alaa taskaade, en alaa ndaarude moƴƴa, yolloode e ƴawrude si waɗen. Ko ko waɗɗon ɗo kon fof ngi panique wi muɗon ɗo. Ko message on ɗum naɓanɗon Billo e Foniké Menguè ka ɓe woni ton. Kon ɗum. Goo goo taw CNRD ko nangiri ɓe, ko kon ko Seeku waɗayno. Nangu gooto, luttuɓe ɓen fof hannde kadi haray nangiiɓe ɗon. Ndaare non timing o moƴƴa ko honno waɗiri. Sadiba nanga, Jawali talli, o wara, Jawali talli. Soori ɓen fof ko ɓe woni e ndaarude oo ɗoo ko chef d'état-major. De surcroît numéro 2. Si oo ɗoo ɓe warii mo gooto waawaali memminaade, enen hannde kadi ko honɗum waɗeten? Ɓee ɗoo déjà ɓe huwi hannde kadi ɓujaaɓe, ɓee ɗoo memmintaako. Kono naa kamɓe huulaa. Parce que kamɓe ɓe hulɓinaaki haa population on ka hulɓinii ɗon. Non, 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 ɓe hulɓinaaki haa wa ton. Kono ko ɓee ɗoo wona gollitireede fii yo population on fow kañum kadi eju. Jooni non, ko honno population on ejinirtee? Ko ko o waɗaa ɗoo, nanngoyee non hannde kadi on civiljo, so civiljo ɗoo nanngaama, jamaa on fow anndita ene sooriijo de nanngano. On sooriijo nanngaaɗo ɗon, goɗɗum waɗi mo goɗɗo wowlaali. O civiljo ɗoo ka wowletaake. Wallinen fii makko. Hannde kadi, min e an, ko wonɗen waɗde ka hoore meɗen, ko heɓi oɗa kon, ko ɗum ɗoo heɓata ɓee ɗoo. Donc, en fow nanngen communiquewol wondema ɓe waraama, wondema ɓe waraama. Ko hombo e mooɗon yii fure maɓɓe? Ene ɗon tanƴini. Fonike Menge en hannde ɗoo si goɗɗum waɗii ɓe. Haray ɗum ko nafa meɗen enen, kaa ko nafa en CNRD? Ko hombo fewndo ɗoo nii ɓuri marde tana, yo taw goɗɗum waɗay ɗoo Fonike Menge en, Alla dandu. Ko mi woni on no yewde kon non, ko code mi woni on e kodande. C'est-à-dire ko mi faalaa en anndu, Seeku Tuure, mi yewtii non ɗe balɗe feƴƴuɗe ɗoo. Mi yeetii on ko honɗum Seeku waɗaynoo so o nanngi goɗɗo, o naadii mo e kaso. O yaha o yiida e ɓeynguure makko nden. Ɓen tawɓe no ari fattanagol mo fii yo yaltu. O inna o mo wanɗa e arde jeejana ɗoo, o janfike lan, o janfiima e ma. Hino ko ɗum ɗoo e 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 ɗum ɗoo mi waɗani mo. Ɗum ɗoo fow kanko o ndaaraali ɗon, o yiltitii mo dartaade lan. Ene an hiɗa tanƴini min si moƴƴike e oo ɗoo haray min mi moƴƴinii. Kaa ɗa tanƴini min mi bonike e oo, kanko ko mi waɗani mo ɗoo kon fof hino ka o yaltanimmi ɗoo. O yeetoo ɗum ɓeynguure nden. O yiltitoo ka nder kaso. E hoore ko hulɓini jamaa on fow, o sakkii oɗa imagol ara tawa mo to yewda e makko. O ara o yeetoo o ka nder kaso. Naa ɓe yimɓe ɗoo wonɗaa piirande fii mun. An a sikkuno hiɗa yiɗaa, an a sikkuno nde ɓeynguure maa hino ɓaawo maa. Aw gibi naatuɗaa ɗoo, ko hombo ari ndaaru maa ka wonɗaa ɗoo? Ɓe ka yaasi ɓe yeggitiino fii maaɗa. Jooni non ko ɓee ɗoo an wonɗaa cippirande. A yiɗa tanƴinii ɓe hino haani ka cippiranee. Wonɗon ka kaso hannde kadi, hara ko woni e négocier, kono o yaltira, o waɗa ka hoore makko, si mi yaltii ɗoo hannde kadi, mi wattataa ɗum ɗoo, parce que ɓe ɓe mi yi'i ɗoo hannde kadi, na piirante ɓe fii mun. Mi anndaa so yii moƴƴa ko mi yewti on kon ɗoo. Ko mi faalaa en wi'ude, cippiro ngon naa no sikkirɗen non ngo hoyiray ngo hoyiri. Naa non. Naa kadi en sikku ko ko paniketen ɗoo ko ɗum waata en wallitaade. Non. Hannde ɗoo Alla dandu hay si goɗɗum waɗiino ɓe kamɓe Fonike Menge en. Ko en waɗu ka hakkille men kon ko waɗi ɗon Fonike Menge en, awa hannde kadi heɓa en en fop naɓen on message ɗon. Anndinen CNRD, naa parce que on arrêtii ɓee ɗoo menen men arrêtorta, naa parce que on waɗii ɓee ɗoo men dartorta. Men darotaako. Meɗen yahde menen kadi waɗon men sifa ko ko waɗɗon ɓee ɗaa kon. Ko on message ɗoo duwaɗen naɓude. Fii no yon faamu moƴƴa. Mi faala yen jentito ɗoo rescapéjo on, yaltuɗo on, témoignage mo o waɗi hannde ɗoo, première partie on ɗoo, ko honɗum o yewti, no mi wiiri en non, mi alaa en naatande e détail ji, ko honto ɓe woni, ko honɗum e honɗum ɓe wadda. Jentitoɗen ɗoo tun, ko honɗum kanko o yewti. C'est Mohamed Cissé, je suis le coordinateur communal de l'ex-découpage de Matoto, du Front National pour la Défense de la Constitution. Nous étions chez notre coordinateur national, monsieur Oumar Sylla, alias Fonike Menge, et ensuite le responsable de la mobilisation et action du FNDC, monsieur Mamadou Bilba, et d'autres membres et responsables chez le coordinateur. C'était dans les environs de 22 heures, nous étions là. On faisait un entretien par rapport à la mobilisation que nous devons tenir le 10 juillet 2024 à Yimba Tannerie. Par rapport au musulman de la presse et aussi la vie chère, le manque d'électricité. Donc ça, vraiment, ça a dérangé le peuple. On s'est dit, il faut hausser le ton. On avait fini ici notre entretien parce qu'il y avait la télé qui jouait. Et nous sommes continués ici dans, on a continué ici dans la causerie. Quelques minutes après, il y a un de nos membres qui avait alerté monsieur Mamadou Bilba. Ah, nous voyons ici des véhicules militaires qui se dirigent vers Komandaya. Sur le coup, monsieur Bilba a informé Foniké que vraiment, bon, il y a un de nos éléments qui l'a appelé à l'extérieur de la concession que les militaires viennent. Donc, ce n'est pas pour nous arrêter. Le coordinateur avait demandé, avait appelé sa belle-sœur de fermer ici la porte, ici la grande porte. Entre-temps, nous avons reçu un corps étranger. C'était un gendarme déguisé en civil qui portait une casquette blanche. Il était ici de teint clair, avec une taille moyenne, pas trop élancée, un peu gros. Il est rentré au salon. Lorsqu'il est rentré au salon, bon, il a vu qu'on était tous réunis là. Il a fait un petit recul. Il a demandé à ses amis, venez, ils sont là. Lorsqu'il a fait signe à ses amis que nous, effectivement, notre présence était là, il s'est retourné, il s'est adressé à Foniké Menguè et à Billo Bah. Monsieur, vous êtes en état d'arrestation. Billo Bah avait obtempéré. Et le coordinateur avait demandé, mais où est le mandat d'arrêt ? Parce que nous ne pouvons pas venir ici dans la nuit tardive pour prendre des gens sans mandat. Et sur le coup, les trois gendarmes qui étaient rentrés en tenue, lourdement armés. Donc, le monsieur qui parlait, lui, il était en civil. Donc, c'est ces trois qui l'ont pris de force. Et il était assis ici dans un petit fauteuil. Ils l'ont pris de force pour le faire sortir ici de la concession. Sur le coup, je me suis mêlé et d'autres personnes et d'autres éléments aussi ont pris la parole. On les a dit, mais écoutez, nous ne sommes pas des criminels, vous ne pouvez pas venir chez quelqu'un, l'arrêter nuitamment et sans mandat. Comme on le tirait, je suis par les deux pieds, et on le traînait ici par terre. Moi, je suis venu lui prendre ici par les bras. Donc, on lui tirait, et les trois gendarmes et moi, et nous, on lui tirait parce que sa belle-sœur s'était mêlée dedans. Donc, on lui tirait. Le monsieur qui était en civil a appelé ici un renfort. Parce que s'ils étaient seulement à eux quatre, ils ne pouvaient pas le faire sortir. Donc, il y a certains qui sont gendarmes qui étaient venus en tenue, qui sont venus maintenant ici à renfort. Le nombre a augmenté à plus de 10. Donc, on ne pouvait pas trop tenir. La femme a son jeune frère qui était aussi dehors, et ils habitaient ensemble. Celle-là est venue. Et elle continue à parler, et elle aussi, elle disait, mais vous ne pouvez pas venir arrêter comme ça quelqu'un. Il y a un gendarme qui l'avait donné une gifle. Moi, il y a un autre gendarme qui m'a donné un coup violent sur le pied, c'est-à-dire avec son pied. Je suis parti tomber de derrière. On l'a fait sortir ici de la grande cour. Mais comme je ne voulais pas l'abandonner, je me suis relevé vite, j'ai couru derrière, et j'ai couru envers eux. Toujours pour les retirer parce qu'on les traînait par terre. Donc, ils criaient, criaient, ils se lamentaient. Arrivé au grand portail, parce qu'ils étaient juste arrivés, lorsque je me suis relevé, je les ai trouvés au grand portail. Il y avait deux pick-up ici de la gendarmerie qui étaient postés là. Et quatre blindés des forces spéciales. Parce que j'avais compris que vraiment, le périmètre était bouclé. Donc, il y avait des éléments des forces spéciales et de la gendarmerie un peu partout. Donc, le quatrième blindé, c'était un blindé en grande antenne qui était posté vers, en partant, c'est la ruelle qui mène à la minière. Comme ils ont vu que ici, c'est-à-dire, je tenais beaucoup à le retirer, et ils m'ont mis, c'est dans ce cas que j'ai été mis dans le lot. Nous, nous trois, ils nous ont tous fait monter ici dans les pick-up. Mais moi, j'étais avec Billo, ici dans un même pick-up de la gendarmerie. Et Foniké, on l'avait mis ici dans un autre pick-up. On m'a mis sous le banc en fer. Ils n'ont pas tardé, ils nous ont envoyés à la gendarmerie de Hamdallaye. Lorsqu'on quittait Komondaya, lorsqu'on est arrêté chez le coordinateur, au moment qu'on venait à Komondaya, à Hamdallaye rond-point, il y avait trois autres blindés qui étaient postés là et des militaires qui étaient au rond-point. Ils ont utilisé les gendarmes pour nous faire sortir du domicile, mais l'opération était dirigée par les forces spéciales. Arrivé à la gendarmerie, l'escadron de la gendarmerie de Hamdallaye, ils nous ont fait rentrer ici dans la grande cour. Le commandant de la gendarmerie, il avait un gros ventre comme ça, et grand. Il avait ordonné à ses hommes de nous mettre ici dans les violons. Mais sur ce coup, Le chef des opérations de l'équipe des forces spéciales qui était venu sur le terrain ce jour-là avait dit non, il avait répliqué, dit non. Les colis là nous appartiennent. Il dit, les colis là nous appartiennent. C'est sur ces instructions qu'ils nous ont fait sortir ici de la gendarmerie. Ils n'ont même pas fait même 2 minutes ici dans la cour ici de la gendarmerie. Ils nous ont fait sortir. Ils nous ont mis maintenant ici dans les blindés. Le commandant, je ne retiens pas son nom, mais il était un homme grand de taille. Bon, il était ici presque les membres qui n'étaient pas cagoulés. Parce que ici, le reste des éléments, ils étaient tous encagoulés. Il était grand de taille, il n'est pas barbu. C'est sur ses ordres qu'ils nous ont fait monter dans les blindés. Moi et Bill, on était ici dans un même blindé. Founki était dans un autre blindé. On était assis entre deux militaires. L'un était à ma gauche et le second était à droite de Bilou. Donc, sur le coup, dans le blindé, les militaires qui étaient assis à nos à côté disaient, vous, depuis le 5 septembre, vous étiez en prison. Nous sommes venus, nous vous avons libérés. Vous continuez encore à pagailler. Vous voulez inciter le peuple contre le régime. Il a dit, mais vous allez regretter tout ça. Attendez seulement, arrivez là-bas, nous allons arracher toutes vos dents. Le commandant demandait de se présenter. Bon. Il ne s'est pas présenté. Moi, je me suis présenté. Sur le coup, on nous giflait, ils nous donnaient ici des coups de coude. Donc, on nous donne des coups de coude, on partait ici, on cognait sur nos têtes contre les barres de fer de derrière. Donc, on avait assez de mal, on nous giflait, on nous tapait un peu partout et en plein visage. Deux autres, ou trois. Partie 2, partie 3, mi sikki partie 4. Mi heɓaali accès e contenu on e, wota yimɓe ɓen ɗo interprète innake miɗo anndi ko woni nder ton ko mi annda. Mais goɗɗo goo kañum heɓuɗo accès mum m'en a parlé un peu. Ko honɗum reteneten e nde yewtere makko nden ɗo? Kono no ɓe arirani ɓe non, par rapport e communiqué parquet on, ɓe ɗo confirmi ko gendarme arani ɓe, kono gendarme ɓe ɓen ƴettuɓe tun, ko groupement de force spéciale on inni ko colis maɓɓe ni. Go'o. Ɗimmel muɗum, kanko hari o tawanooka e dowanooɓe naɓeede ɓen. Ko ɓeeɗa ɗiɗo arana. Kanko ko ko dartii kon, ɓe ƴetti ɓe wattori mo nder ton. Kono naa ɗum ɗon tun. Hari ko maa heɓee on yaltoowo kadi yewta en ko on ɗum feƴƴi, à la fois fii en ɓurtu hulude, c'est-à-dire on wonoowo perroquet maɓɓe on. Mais en même temps kañum kadi ko ɗo yaltata jaaboo par rapport e ko ko wona e wiyeede kon ɓe waraama. C'est-à-dire ko ɗo yeetoto en gravité ko feƴƴi kon nder ton, fii yo fow nanu hula. C'est une stratégie. Annduɓe ɓen non fow stratégie on no doit utilisude ko ko yewti ɗo kon contre maɓɓe kamɓe CNRD. So ndaari non live o moƴƴa, o wi'ay jooni faamon ko mi faalaa yo yiw kon. Tammel muɗum ka yewtere makko, o anndini ɓay gendarme ɓen araniiɓe, ka ɓe wondunoo, o wowli o inni, hiɗon anndi fewndo o coup d'État waɗi, menen ko menen yaltini on ka kaso, hari ɗon ka kaso. Ko mon non wowlande naanen kon ɗaa, ko ɓe arata ɓe sowonsina on tigi on. Ko ɗum ɗoo kadi ɓe yeetotoo ɓeynguure makko nden e kala wonɗo waɗande ɓe négociation, y compris religieux ɓen. Ko wi'etee ɓe, ko honɗum woni on yewtaali ɓe fii yo ɓe accu ko ɓe woni e waɗde ɗoo kon, kono ɓe nanaali. Donc hara gooto yewtataa fii maɓɓe. Nayi. Jowaɓun ɗum, ko ɓe wi'i kon si ɓe hewtoyii ka kaso, maa si ɓe hewtonoyii ɓe ka ɓe fokkiti ɗon, ɓe ɓoray ɓe ɲiiƴe ɗen. Oo ɗoo non kanko o nanii ɗum ɗon. O accitaama, o yalti, o yeetike en ɗum ɗon. O anndinii kañum kadi ko honno ɓe sonjoranoo, ko honno ɓe piiranoo. Ko ɗoo woni e wonde porte-parole terreur mo ɓeya heɓi on, ɓay en waawataa yiide, eɗen waɗa dans le flou. Ko ɗoo arata ɓurta traumatisude jamaa on fof, anndina ɓe wondema wota on ngir haa tawoyoɗen ɗon dey. Parce que non seulement min araa men nanngaama ɗon, kon ko men nanngaa ɗon kon fof rampu o raawi arde ɗon o, gooto waawaali yaltude. Si hiɗon ndaarude lan moƴƴa live ji ɗin ɗon heɗitaade lan, mi anndinno en Foniké Menguè était à risque arrêtegol. Kono mi wi'ino mi wowlataa hannde kadi fii FNDC ko ɗuuɗi. Pourquoi? Parce que mi yi'ii anngal on wattangol yila e amen, menen FRAPP on. Mi yi'ii kadi si mi wowli goɗɗi goo no ton, ko ɗi battinoyta après yimɓe ko aroyta nannga wi'ugol, qu'on est contre qui, on est contre ceci, on est contre cela. So yiltitike e live mo mi explique on fii ko honno Sadiba nanngira, mi anndinno on ɗon lien mo ɓe faalaa utiliseude on fii ƴettugol mo kanko naɓa mo sokoya mo. Kanko Foniké Menguè. O yi'i ka ɓe ƴetti ɗo hay wo ko influenceurjo, un blagueurjo mo ɓe addi ɗo wowli ɗin ɗo wowli ɗon ɗin fof e hoore Foniké Menguè. O yi'ay déclaration mo FNDC on waɗuno. Donc na wondema FNDC tigi ɓe anndaa ɗum ɗo waɗayno. En fait, ko honɗum ɓe nanngiri ɓee ɗo? Ko ɗum ɗo woni plus important e yewtere nden fof ko haano ɗo retenude par rapport e alhaali maɓɓe on. Ko stratégie mo mi inni on on, diviser pour régner, e yii ko ɓe waɗi pression kon. Deƴƴuɗen ɗo e hoore pression, e wallitaaki pression. Finalement, menen ay mi wallinino wi'ugol o téléthon wongol waɗangol ɓe ɗum mbuuɗi fii yo ɓe jonne kamɓe ka presse. O yii kamɓe ɓe ɗaanike. Jon ɗo non pression, hiɓe calculde ɓe na ene ko o jamaa deƴƴuɓe ɗo e hoore ko men waɗa ɗo kon few, ko ɓee ɗo men wonno ƴettande risque. Donc ɗo déjà ɓe waddi population on e pression. Ɗo hay pression artitoyi hannde kadi ɓe haajaaka, ɓe jokka e haaju maɓɓe. Parce que ɓe yi'i ko yimɓe ɓe tawata ko juuta koyɗe, ko geraawo nafata. Ɓe ari non ɓe leader ɓe ɗo kadi ɓe hollude ɓe, ɓe wonɗon cippirande ɗo, ils sont rien devant nous. Et vous êtes rien devant eux. Ɗum ɗon déjà ɓe réussisi ɗum, parce que gibi Foniké en nannga janngo muɗum maakiti uddituno, birooji yahano, circulation waɗuno, rien. Hiɗen jooɗii ɗo non ɗen faamide ɗen hollude ɓe, hiɗen yiɗi ɓe. Anndi mi nannoy ɓe inna giggol ko mo ndikka ngayngu. En ɗon sikka ko ko wonɗon e waɗde ɗo ngi panique wi ngi tawata ko ngin CNRD eɓɓi, ko ngin kadi ɓe faala. Ils sont entre la vie et la mort. J'ai appris ils sont à tel endroit. Like, really? Si tawi on supposé goɗɗum waɗii ɓe. Ko habbiɗon non ko yo ɓee ɗoo kadi ɓe surroye, cippiro ngon tippine walline fii mum, c'est ça? CNRD waɗa ko faalaa kon no Sékou Touré waɗiri non. Wonen ɗoo hannde kadi duuɓi 20 e goɗɗum. Koye pay koye ɗe cuute, ɗe ɗe wonɗon e yiide ɗoo, ɓee ɗoo ɓe ara ɓe jooɗo. Alors que non ko hannde ɗoo non ɓe ɓuri faiblude. Ko ɗum habbiɗen ka. Ko en waɗu ɗum, ɓee ɗoo ka ɓe lanniri ɗoo nii mbuuɗi, ɓe gayni lahude, ka tawata justement ko honno ɓe aretiri ɓee ɗoo, ko ɓe dogu reedu, goɗɗo non ari inni ɓe, ɓe eemo ɗon. E nder o explication ɗoo, mo yewti hari ɓe marno événement le 10, ko le 9 ɓe nannga. CNRD yii tawi fewndo ka ɓe fewndii ɗoo, si population o yaltanii ɓe ɗoo tun moƴƴantaa ɓe. Ɓe ari ɓe nanngi ɓee ɗoo tout au calme, ɓe ƴetti ɓe naɓi ɓe ɗaa ɓe isoloyi. Anndi ɗum no wayi wa si tawi fiilji maa buy, fiil goo barma ton ara mo waɗde non masse. Ko ɗum watta, c'est très simple. Ara won tun ƴetta waɗa colle chicotte e hoore masse on, ɗon isola. Lanni problème o réglike. Ma ara sorta fiilun kun alimentu kun kun itta, problème o réglike. Ko ɗum ɓe ari ɓe waɗi ɓee ɗoo. Ɓe ari ɓe ƴetti ɓe, ɓe naɓi ɓe e nokkuure goo tout au frais. Fop yi'a ɗum ɗon annda inna ƴeeta e memmino ɗo. Ɗo yaal gibi ka ɓe nanngano deƴƴino. Ko hombo hannde kadi wonɗon e yiide hay parti politique yiɗon no yalta waɗa contestation? Non, hay goɗɗo yaltata contesta. Parce que hannde kadi fof ko maapi, ko ɗum woni alhaali ɓeeɗa. Alors que non ko e waɗu ka hakkille meɗen, hay si ɓen maayi, hara ɓe waraama. Hara supposé, hay si ɓe maayi hannde ɗo. Ko honɗum non waɗeten fii wota woɓɓe goo kadi maayu? O lanndike hoore mum o question ɗo, ngal lanndal ɗo, ngal ari e hoore mum. Jooni awa si ɓe maayi, haray jooni ɓee ɗoo kañum kadi ko ɓe maayirno ɗi guluuji, guluuji ɗi Sékou Touré warno. Konte wari, Alpha Condé kadi wari. Enen ko non quoi. Ko en waɗu ɗo e recommence, konten, kontaare, fuɗɗitoɗen kañum kadi limugol. Ko ɗum wonɗen e waɗde. Ay ɗo en yeggitiino 400 et quelques maynooɓe ɓen fewndo ɗi duuɓi 11 feƴƴunooɗi. En yeggitii 1000 et quelques personnes maynooɓe laamu Konte. En yeggitii 5000 et quelques ou 50 000 et quelques maynooɓe laamu Sékou Touré. Hannde kadi ɗo ko wona yewteede fii mum ko o chiffre mo o député jo ɗo wo 47 personnes. Ko ɓe wonɗen yewtude ɗo fii mum. C'est dire si ɗo kay jooni sanzi woɓɓe goo kadi fuɗɗaama wareede, ko ɓen ɗon kadi yewteten fii mum. 5, 10, 20, 30, kono ko en kontu ɗum. Mi faala jamaa, yen anndu ka faalaɗen. Si en anndaali ko faalaɗen, menen men tampay ɗo pour rien. Men tampina ɓeynguureeji amen, men tampina hoore amen, men tampina on hay onon. Hara ɗum ɗo fof no waawi accirde par un cliquement. Fanɗi, tout so kunni. Felliti awa CNRD ɓe gayni lahude. Fii no yo faamu ɓe gayni lahude. Ɗi examen ji waɗɗi ɗo. Jooni non enen jamaa on ko honɗum nafitorten o information mo jonnaɗen ɗo? Si hankin hiɓe fenande en non, hiɓe suuɗude wondema mbuuɗi lanndi, yaltitii non jooni ko holli ɗo wondema mbuuɗi on lanni. Aren non jooni e kon ko innetee kon kañum kadi planche à billets on. Lande fonctionnaire ɓe yoɓaaɓe ɓen ndu lewru feƴƴunde ɗo, mbuuɗi ɗi ɓe yoɓaa ɗin ko no ɗi wayi. Ma yahee tigi ka maakiti yo mbuuɗi kesi wonɗi e jindude ɗin. Ko planche à billets on fuɗɗanooma tournineede neeɓi goy. E ɗi mediyaaji fewndo ɗi waɗana ɗo restriction, entre autres Jooma, entre autres Fim, entre autres Espace. Fii yo Fim artitu ɓe fewtuno ɓe, ɓe inni ɓe, men accita e uddi ton. Kono on wowlataa fii transition on sengo ka mbuuɗi. Si meɗen waɗde détournement, si caisse ji ɗi woni vide tan wowlu fii muɗum goo. Men faalaa ko yo yewtu fii candidature amen on. Naa yo on anndin ko honto men fewndi. Wota on wowlu kañum kadi fii chronogramme transition on. Waɗon promotion CNRD on, wowlon moƴƴi ɗi ɓe mari ɗin tun. Surtout, surtout non, ɓe leader politique ɓe ɗo wallitoɗen men no men ɗaɗinira fii maɓɓe. Ko ɗi piiji jowi ɗo ɓe lanndino mediyaaji ɗin. À leur fort étonnement, ɓe yi'i ɓay Fim arti, Fim wowli ɓuri ɗin ɗi wowluno wowlude. Ɓe yi'i kadi ɓe tawi Espace kañum kadi no wowlude ɓuri ɗin wowluno wowlude. Ko ɗum ɗo ɓe desidiri yo ɓe ɗannin fii ɗi ɗo. Hannde ɗo, an wonɗo lan e ndaarde on, maa an wonɗo lan heɗitaade ɗo, mi faala yaa faamu. Woni 1 heure 32 minutes, mi faala yaa faamu. Ɗii mediyaaji ɗi ɗanniraaka hay huunde sinaa fii wota on anndu ko honto fewndaa. En d'autres termes, no way wa si otowal, kamiyowal, hingal dogude, baas on hino itta, hiɗo yiide leɗɗe ɗen, hiɗo yiide laawol ngol, hiɗon anndi ko honto otowal ngal suti. Jooni non onon naa ɗon faala ɗon yo yahe. On faala tippaade. Ko ɗum sofeejo on waɗata. O innay tun woni apprenti ɓen ƴettee baas on suumon. Faamina non ɓe ko fii ndiyan ɗan. Ko wota ɓe leefu. Naa ɓe innano en ɗo ko sécurité nationale. Ɓe faaminana en ko fii men enen ɓe waɗiri. Baas on ka haɓɓaa ɗon hannde kadi plomba, ɓoggi haɓɓaa. Si ɗon faala on sonkira e wonɗunde e nder ton ka nder otowal. Sofeejo on no doginde ngal yaha. Ko ɗum CNRD woni ko waɗi en ɗo ni. Donc fellite hiɗen duwa immaade daroo daditoo. Mediyaaji ɗin lanndoɗen artugol majji. Hollen ɗi kañum kadi ɗi abandonaaka.